Nyob zoo hnub no wb tab tom tuaj mus koom Xu Vin na, Xu Vin nce tsev tshiab yog wb tab tom sawv kev tuaj. Yuav coj nej peb mus saib tias hnub no Xu Vin lub tsev nws zoo nkauj npaum li cas thiab tib neeg tuaj koom coob npaum li cas na yom. Tab tom sawv kev na, yuav coj nej nrog wb mus saib ua ke Xu Vin lub tsev haib heev li os. Yog li ntawd yog peb lub sij hawm kuj los txog lawm thiab, thov caw phooj ywg Xu Vin yog koj los ntawm no muab me ntsis lus pom thiab peb cov fij hab los npoom txuas mus ntxiv yog. Yog li ntawd thov caw phooj ywg. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshwj xeeb tshaj plaws rau kuv na. ຄວາມຮູ້ສຶກມື້ນີ້ຄືແບບດີໃຈເນາະ ດີໃຈທີ່ເຫັນໝູ່ໄດ້ ດີໃຈທີ່ຕົວເອງເຮັດໄດ້ສ່ຳນີ້ ກໍພູມໃຈກັບຕົວເອງ. ມີຫຼາຍໆເລື່ອງ ຫຼາຍໆບັນຫາທີ່ເຈີຜ່ານມາ ແຕ່ວ່າເຮົາຜູ້ດຽວ ເຮົາບໍ່ເຄີຍຍອມທໍ້ໃຫ້ຜູ້ໃດເນາະ. ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງສຸວິນເປັນຕົ້ນແບບ ຫຼືວ່າເບິ່ງສຸວິນເປັນຄົນທີ່ບໍ່ເຄີຍຍອມທໍ້ໃຜ ເປັນຄົນທີ່ບໍ່ເຄີຍຍອມແພ້ ບໍ່ວ່າຈະເຈີອຸປະສັກ ຈະເຈີບັນຫາຫຍັງ. Ces hnub no zoo siab tshaj plaws tag nrho kuv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, Hmoob thiab Nplog txhua tus nej tuaj koom kuv zoo siab. Yog li ntawd sawv daws noj mov tau, ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ເຊີນທຸກທ່ານຮັບປະທານອາຫານໄດ້ເນາະ. Thov caw thiab Xu Vin no na, rau qhov tias lub sij hawm los tsis tos peb lawm thiab, me ntsis lawm thiab. ເຈົ້າເນາະ ແລະ ຊ່ວງເວລານີ້ເນາະ ຈະເຊີນທາງພໍ່ແມ່ຂອງສຸວິນເນາະ ເພິ່ນຂຶ້ນມາເທິງເວທີ ໃຫ້ທຸກໆຄົນໄດ້ເຫັນເນາະ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນອາດຈະບໍ່ຮູ້ແດ່ ບໍ່ເຫັນແດ່ ບໍ່ຈື່ແດ່ເນາະ. ເປັນພໍ່ແມ່ຂອງສຸວິນເນາະ ພໍ່ກັບແມ່. ດຽວຊິໃຫ້ພໍ່ມາເວົ້າຄວາມຮູ້ສຶກ. Hnub no yog tub Xu Vin txiv mas kuv tuaj saib nws yog mas ua tsaug ntau ntau cov phooj cov ywg tuaj koom nws lub tsooj plig nce tsev tshiab no mas kuv zoo siab ntau tshaj plaws lawm. Cov phooj cov ywg yog cov tub cov ntxhais mas tuaj koom nws mas kuv zoo siab tshaj plaws. Hnub no na ua tsaug rau cov tub cov ntxhais sawv daws na. Muaj neeg toj siab thiab tsis paub hais, hais yog laus li no xwb os. Ntawm no kuv yog Xu Vin me, ua tsaug ntau ntau rau tsoom kwv tij sawv daws. Tos kuv tus tub muaj hnub no los ua tsaug rau Maiv Thoj, nws caum caum Maiv Thoj nws hais muaj hnub no, ua tsaug rau tsoom kwv tij sawv daws. Kuv nam kuv txiv kuv xya tau los kuv tsis muaj ib pob rau. Kuv tu siab rau kuv tus kheej tshaj plaws. Nws zoo tsis xis kuv tej nam tej txiv, nws pem nws lub peev xwm xwb. Kuv tu siab rau kuv tus kheej tshaj plaws, ua tsaug rau tsoom txiv tub. Rau qhov nws yim xav tau koj txij los kuv yim muaj mob na, sawv daws nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau rau kuv phob kuv me yom, ແລ້ວກໍຂອບໃຈໃຫ້ທາງແມ່ສູນ ແມ່ສູນຄືແມ່ທີ່ຊ່ວຍລູກທຸກຢ່າງ. ງານນີ້ຈະເກີດຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ຖ້າບໍ່ມີແມ່ສູນກັບເອື້ອຍດອກໄມ້. ມື້ນີ້ດີໃຈ ດີໃຈຫຼາຍໆເລື່ອງ ທີ່ພວກຄອບຄົວ ຄວາມດີຂອງແມ່ນະ ລູກບໍ່ມີວັນທີ່ຈະລືມ. ລົງເສຍ ລົງເສຍ ໃນຕອນນີ້ກໍຕູ ລູກຂອງແມ່ຈະກໍໄດ້ພາໃຫ້ເວລານີ້. Koj cia lam twb tsis paub ib lo lus Nplog, tab sis neeg Nplog los yog yus niam yus txiv, kuv zoo siab tshaj lawm tuaj. Kuv tej phooj tej ywg tuaj, nej coob coob leej twb tsis paub lawm, tab sis kuv qhia nej tias nkawd yog kuv niam kuv txiv. Hnub no yog kuv ib tug phauj, hnub no kuv niam tij os. Ua tsaug ntau ntau nej sawv daws tuaj koom kuv hnub no. Niam tub tsis zoo li luag, niam thiab kwv txhiaj kwv.